Çok mu bekleyeceğiz daha acaba? Ya bitti ki. Bitti mi? Evet. Evet, Peki. şimdi tabak kalmamız gerek. Tabak buradan yeriz. Buradan yeriz, ne yapalım? Al baba. Teşekkür ederim. Şurada bir şey var. Süper bir sarma yapmışsın Nil, eline sağlık. Ben de burada böyle çok güzel yemek yapmışım değil mi baba? Evet, sen de çok süper yapmışsın Ece. Ben hep yiyeceğim. Tebrik ederim. Bu kadar lezzetli yemek yapmayı nerede öğrendiniz siz? Annemizden. Aferin size. Bunun slime gibi bir rengi var. Parlak mor. Ha, Patlatalım mı? ilginçmiş. Ay patlatalım. Bunu üzüm sandım ben. Ay. Aa Ece bak, Ece'nin şeyiyle aynı renk neredeyse. Hayır, aynı renk değil. Bak senin pantolonunda böyle boncuk, böyle bununla aynı renkte boncuklar olsaydı, kalp çizseydi böyle daha güzel olurdu. Hadi ateş yakalım şimdi. Hadi ateş yakalım. Dur ben böyle ateş yakalım. Aa bakın, kıvılcımlar uçuyor. Ellerim bembeyaz oldu. Bu boyuyor. Şimdi başka yemek yaparım. Tamam. Başka yemek yaparım abla. Tamam. Şimdi o zaman biraz ara verelim. Başka yemeğe geçersiniz, tamam mı?